10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year, kum thak thupha, nang le na innkuanpih khempeuh tungah hong tung ta hen. Amen. Bye. Hello, i vekpi in kum lui mangpha maw, Happy New Year. Kum lui panin kum thak hong mawksak thei i biak Pasian min phat masa ing. Kum lui sunga kimuhdahna, kihuatnate nusia in kum thak thupha tawh i thak suah theih nadingin le kum thak sungah ki-it kilemna, cidamnate i biak Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong piaksak ta hen. Hello, a kuamah peuh kum thak tawh lungsim thak, ngaihsutna thak, nuntakna zia a thak tawh a kalsuan kim thei ciat ding mimal khat kimciat kideihsak hi hang. Tua hileh taksa le kha thupha, kha thu ah thupha sang minam pelmawh i hi ding hi. Hello, Happy New Year, kum thak cibai. 2022 sung tawntung na innkuan sungah hauhna thupha, pilna thupha, nopsakna thupha, cidamna thupha, lungnop sinnopna thupha hong tung giat ta hen. Amen. Hello, Happy New Year's, kum thak thupha. Kum khat sung tawntung i sep i bawlna hong kem hong cing a, tuni ciang cidamna thahatna hong pia tua Topa tungah lungdam i ko masa hi. Hong tung ding kum 2022 sungah nang a dingin ah thupha na san kum hi hen la, na cidam kum, na daupai kum, na lawhcin kum le na suahtak kum, nang le na innkuan tungah thupha namkim na san kum uh Topan hong hisak ngiat ta hen. Amen. Hello everyone, Happy New Year. ပျော်ရွှင်စရာ နှစ်သစ်ကလေး ဖြစ်ပါစေ။ ခု 2022 မှာ အားလုံး ပြုံးပျော်လျက် ရည်မှန်းချက်များ၊ ရည်ရွယ်ချက်များ၊ ဆန္ဒများ အကောင်အထည်ဖော်သောနှစ် ဖြစ်ပါစေ။ 2021 မှာ ကြုံခဲ့ရတဲ့ ဒုက္ခဆင်းရဲများ၊ စိတ်ဆင်းရဲစရာများ၊ ပူပန်မှုများ အားလုံးကို ထားခဲ့ပြီးတော့ နှစ်သစ်မှာ စိတ်သစ်၊ လူသစ်၊ အတွေးအခေါ်သစ်နဲ့ ပျော်ရွှင်နိုင်ကြပါစေ။ မြန်မာပြည်ကြီးလည်း အမြန်ဆုံး ငြိမ်းချမ်းရေးရပါစေ။ အားလုံးကို ချစ်တယ်။ Happy New Year, kum thak thupha. Pasian in kum lui khempeuh ah na vankik, na haksatna, na lungkhamna, na dahna, na kahna khempeuh hong paikhiatsak hen la, Topa Pasian in 2022 kum thak thupha tawh na innkuan sungah, na bangkua sungah, na mimal tungah van thupha, lei thupha, kha thupha hong piak kum, kum thak hong hisak ngiat ta hen. Kum thak thupha, Happy New Year. Kum 2021 te zo in ah, tu-in ah 22 kum ah thathak la in ah, kum beisate ah, dahna le natna satna, dahna le gam sunga buaina tuamtuam in ah gentheih haksatnate, tuate tuak in ah i om hangin ah, tu-in ah kum thak sungte ah Pasian in hong cing hong kem in ah, kum thak in ah, cidamna lungnopna, hih kum thak sungte ah cidamna lungnopna le innkuan sunga ki-it kilemna, mapai daupaina, a kuamah peuh mi khempeuh tungah Pasian in thupha hong piak kim theih nadingin ah, ngen ciat ni. Tu kum thak sungah lungsim thak te nei in thathak la in ah, i ngam zong hoih in ah Pasian in thupha hong pia ta hen ah, mi kim ciat lungnopna, suahtakna le lungsim thak tawh kum thak sungte ah, manawt zo dingin ah Pasian in mi kim ciat thupha hong piaksak ta hen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ဘုရားသခင် ကောင်းမြတ်ပါတယ်။ ယုံကြည်သူ အယောက်စီတိုင်း ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ကယ်တင်ခြင်း မရရှိကြသေးတဲ့ ညီအစ်ကို မောင်နှမတွေလည်း ကယ်တင်ခြင်း ရကြပါစေ။ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် 2021 ကုန်ဆုံးတော့မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့အတူ 2022 နှစ်သစ်မင်္ဂလာကို ညည်းတွားခြင်းတွေနဲ့ မကြိုဆိုဘဲနဲ့ ပျော်ရွှင်ဝမ်းမြောက်စွာ ကြိုဆိုကြရအောင်။ သူတို့ရဲ့ အပြစ်တွေကို ဘုရားသခင်ရဲ့ ရှေ့မှောက်မှာ ဝန်ချတောင်းပန်ရင်း ဝန်ထုပ်ဝန်ပိုးတွေကို လွှတ်ချပြီးတော့ 2022 နှစ်သစ်မင်္ဂလာကို ငြိမ်သက်ခြင်းများစွာဖြင့် ပြင်ဆင်ကြရအောင်။ ကောင်းချီးမင်္ဂလာ ပြည့်လျှံတဲ့ 2022 ဖြစ်ကြပါစေ။ ကျွန်တော် ကျမတို့ရဲ့ အသက်တာကို ဘုရားသခင်ဆီ အပ်နှံကြရအောင်။ ခရစ်တော်၌ ငြိမ်သက်ခြင်း ရကြပါစေ။ ခရစ်တော်၌ ပျော်ရွှင်ဝမ်းမြောက်ကြပါစေ။ ခရစ်တော်၌ ဝေဒနာကင်းကြပါစေ။ ခရစ်တော်၌ ရည်ရွယ်ချက် ပြည့်ကြပါစေ။ ခရစ်တော်၌ မျှော်လင့်ခြင်း ခရီးရောက်ကြပါစေ။ ခရစ်တော်၌ တောင်းဆုတွေ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ခရစ်တော်၌ အောင်မြင်ကြပါစေ။ ခရစ်တော်၌ ကျန်းမာကြွယ်ဝပြီး တည်ကြည်နိုင်ကြပါစေ။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အာမင်။ 2021 kum lungkhamna tampi tak om hangin ah, 2021 mangpha hong khaksak in ah, 2022 hong dawnsak Topa tungah lungdamna i ko hi. 2022 hun sungah, i kum bul a kipanin ah mimal khat ciat, nang zong kei zong i innkuan zong mate, cidam in ah Topa in hong musak in ah, tua bek tham lo in ah 2022 hun sungah Topa in eite hong kem ngiat hen la, i sep i bawlnate ahi zongin, sum le pai i zonnate ahi zongin, Topa in hoih takin ah, cidam takin ah hong kem hen la, lawhcinna daupaina a kum hong hisak ngiat ta hen. Tuni in ah, 2021 hun sungah i natna i satnate, i nat le i satte ahi zongin ah, i dam lohnate, khat le khat i kithutuah lohnate ahi zongin ah, tua teng khempeuh 2022 ah pua lo in ah, 2021 tawh beisak in ah, 2022 ah, i khua sung, i pawlpi sung, ei mimal i innkuan sungah 2022 tawh kum thak tawh thak khawm ngiat in ah, i Zogam i Kawlgam ah 2022 in ah Topa in a hoihna a lamdang takin ah hong musak ngiat ta hen ci-in ah, tuate i gen nuam a, tua khit tak ciangin ah tuni in ah 2021 kum mangpha hong khaksak in ah, 2022 kum cidam takin hong musak Topa tungah lungdamna ko in ah, tuni 2022 kum, kum thak muangna in ah na vekpi un na khut uh hong len ing ei. Lungdam mahmah ei. Khai le i dam kim tek hia? Ute naute, tuni kei kong gen nop in ah, a beisa kumte ah maw, kuamah peuh in i theihsa mah bangin ah, mun tuam gam tuam koikoi ah i om zongin ah, leitung bup phial in haksatna i tuak i theihsa hi. Pawlkhatte a pasal in nusia hi zong, pawlkhatte a zi in nusia, pawlkhatte a tate in nusia, pawlkhatte a nu a pa in nusia cih bang, pawlkhatte a pastor pa un nusia cih zong maw, Pasian nasem tampi tak zong suplawh hi hang, a beisa kum ah maw. Ahi zongin ah, i thanem i zawngkhalnate, i gilkial dangtaknate, pawlkhatte sipuai senpi nawn lo ahi zongin ah, sangkahnate kizom thei nawn lo ahi zongin, nek le dawn haksatna, dongtuahna bekbek, natna satna tawh kidimna ahi zongin ah, nupa nangawn pen kineh thei lo ahi zongin ah, lawmta nangawn pen lamton khawm, kihon pai thei nawn lo cihte ahi zongin, kikhopna nangawn hi thei nawn lo cih ahi zongin ah, haksatna bekbek a beisa hun ah i tuah thute i telsa hi. Ahi zongin ah tuate khempeuh hangin i sinkham lungkhamnate, i thanemnate, i lunglen khuangaihnate kum lui tawh beisak ding hang a, khuamial sungah nusia ding hang a, kum thak ah a thakin ah kalsuan kik ding hang a, ngaihsutna thakte, Pasian kiang panin ah i ngah i vision te a limtakin ah kalsuanpih kik ding, len kik ding, khat le khat ki-itnate khangsak kik ding, nosuaksak kik ding in ah, thanemte kipanpih kik ding in ah, a puk mite kiphong ding hang a, Jesu min tawh a kuamah peuh tha kipia ciat ding in ah, kum thak sungah a lawhcin kum, cidam kum le daupai kum, khat le khat ki-itna te i kilah kum le i gam le minam a ding ahi zongin ah, i biakna sungah ahi zongin ah, i nupa kal ahi zongin, innkuan sungah ahi zongin ah, khat le khat khut kilen a kalsuan khawm in ah Pasian min than nading in ah na hoih i sep kum Topa in hong hihsak theihna ding le i sawm i tupnate a tangtung kum hong hihsak theihna dingin ah Topa in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam ei. Hello, i vekpi kum thak thupha, kum thak thupha. Kum luinate nusia in kum thakte sungah cidamna thupha, gammuanna thuphate kum thakte sungah i muak kim thei dingin i biak Pasian in minthanna le pahtawina tang masa ta hen la, gammuanna thupha le cidamna thupha tawh 2022 hun sungin ah mimal kim i muak thei kim ding i biak Pasian in i omna ciat ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Kum thakte sungah sinthak lungthak tawh i muak kim ding a, kum lui sung nate khempeuh kum thak sungah i pua nawn kei ding hi maw. Kum thakte sungah a thak pek ahi bangmah in ah a thak lungsim, lungsim a thak tua tawh i muak ding a, kum lui sungah natna satna, buaina, haksatna tampi takte om hi ka leh kum thakte sungah i natna satnate khempeuh pan le buaina haksatna khempeuh panin ah i suaktak theih nadingin 22 hun sungin ah i lunggulh mahmah ahi gammuanna le cidamna eite tungah hong tung kim ciat ta hen, hong tung kim ciat hen. Kum thak thupha, Happy New Year. Kum thak thupha, kha thak thupha, ni thak thupha. Kei le ka innkuan sungah hong tun mah bangin i minam kim sungah hong tung ngiat ta hen aw. Nu le pa a nei lai limlimte in ah nu le pa pen it ngaungau, zahtak ngaungau ding. Na nu bang zahtakin ah mi a ding a hoih kei zongin ah, na pa bang zahtakin ah mi a ding a hoih kei zongin ah, nang a ding le kei a ding in ah i pianna i khek theih ngiat loh leitungah a manpha penpen i nu i pa bek hi cih zong gen nuam ing. Nu le pa kam dawng lo ding hang a, nu le pa kam a dawngdawngte pen kei ka kha sia mahmah in ah, 2021 kum Pasian gualzawhna hi ciang pia ahih manin ah, tua 2021 kum lui mangpha khak ding hang a, kum thak ah i minam in ah i gualzawhna ni hong tang ding a, hong suak ding a, gualzawhna dak hong ging ding hi cih lungdam ei. Halleluiah. Kum thak thupha nang le na innkuan sungah a kicing thupha hong tung ngiat ta hen o. Hello, kum thak thupha. Nidang i neu lai khawng in ah lungdam bawl, Christmas cih khawng, kum thak cih khawng pen kingaklah mahmah, kingaklah mahmah hi. Ahi zong i gol khit tak ciangin ah, thu le la i theih tak ciangin ah, aw, i kum tam semsem ta i ve maw, teek lam sih kuan lam a kimanawhnawh ta i ve maw, ci-in ah khua kiphawk kha hi. Ahi zongin ah nidang i neu lai khawng in ah kilawm mahmah in pawi om ding hi ci-in ah kithangah mahmah hi. Eite pen i kum a paipai na hi mawk ta hi. Tua mah bangin ah i khangno lai hun in ah na hoih i sep ding pen hanciam ni. Kum khat khit kum khat ten hong paipai hi a, hih kum sungah nang le kei in bangci dan in ah kum thak sungah 2022 kum sungah bangci kalsuan ding hiam cih pen i ngaihsut a kul mahmah thu khat ahi hi. Nidang in ah kum lui ah na sepna na bawlnate ah lawhcing thei lo, daupai thei lo na hih leh zong tu kum 2022 kum ciangin ah Pasian in hong daupaisak ngiat ta hen. Innkuan sung a kilem thei lote zong tu kum 2022 kum in ah kilemna innkuan hong suaksak ta hen. Sepna bawlna ah a daupai thei lote zong daupaina Topa in hong pia hen la, innkuan sungah kitot kiselna, nupa kawmkal ah kilem lohna, kiselna, kitotnate khempeuh 2021 ah beimang hen la, tu-a kum thak 2022 kum ah innkuan ki-it, nupa ki-it hong hisak ta hen. Kum thak thupha nang le na innkuan sungah hong tung ta hen la, na pawlpi sungah, i minam sungah hong tung ngiat ta hen. Hello, kum thak thupha. Kum thak sungah ngaihsutna le nuntakna thak cih thu tawh thu tawm khat gen nuam hi hang. Mihing khat i nuntakna sungah ngaihsutna thak, nuntakna thak a kisam tawntung i hi hi. Mihing khat in nuam i sak theih nading le i hauh theih nadingin ngaihsutna thak, nuntakna a thak i kipat masak ding kisam masa hi hang. Tua ahih manin mihing khat, Khristian khat i nuntakna sungah i lawhcin theih nadingin ngaihsutna a lui panin a thak a, ngaihsutna nuntak lui panin nuntakna zia a thak a, nuntakna pen nang le kei kisam masak ahi hi. Milui ngeina ci-in ah, milui ngeina nuai-ah bang gen nuam i hi hiam cih leh, milui i cih tak ciangin i mihing nuntakna sungah i sep i bawlna, i nuntak zia ahi zongin, i kampau zia ahi zongin, nisim i nuntakna a hoih lo khempeuh i milui ngeina ahi hi. Tuate nusia-in Pasian deihna bangin nuntakna pen mithak suahna ahi hi. Mithak, mithak cih tawh bang gen nuam i hi hiam cih leh, Korin nihna a lian 5 a neu 17 sungah bang na kimu thei hiam cih leh, kha thu, taksa thu ah lawhcinna le Jesu tawh lampi manin i kizop theih nadingin mithak i suah phot a kul ahi hi. Bangci bangin mithak suak thei ding i hi hiam cih leh, a beisa a i nuntak ziate, Pasian deih loh sepna le ngaihsutnate a kipanin a hoih lo lampang vive a ngaihsutna le nuntakna a lui, kum lui sunga i nuntak ziate a kipanin a hoih lo nate i sep i bawl, Pasian deih loh bangin i gamtatna le kampau a kipanin a hoih lo lungsim puak ziate khel a, nuntak zia, kampau zia le gamtatna tawh i nuntak tak ciangin mi thak kisuak thei pan a na hi hi. Leitung deihna le ngaihsutna tawh i nuntaknate paikhia in a thak le gamtatna tawh i nuntak tak ciangin mi thak kisuak thei pan a na hi hi. Leitung deihna le ngaihsutna tawh i nuntaknate paikhia in a thak a nungta in Pasian deihna bangin nuntak ding i khensatna pen mi thak suahna kipatna hi a, tua ciang bek tawh hi loin i nuntakna taksa in a zuih ding pen a kuamah peuh pen kisam masa hi hang. Tua bangin i nuntak tak ciangin kha thu, taksa thu ah thupha kisang thei pan ding a na hi hi. Leitungah taksa thu ah ahi zongin, kha thu ah ahi zongin, lawhcinna, gualzawhna le thupha tuamtuamte i san theih nadingin ah Joshua a lian 3 a neu 5na sungah bang kimu thei hiam cih leh ei le ei kisiansuah ding kisam mahmah na hi hi. Ei le ei kisiansuah kei leng Pasian in tua a kisian siangsak lo beel, a kihah lo beel sungah tui hong dim lo ding a, tua beel hawm tawntung ding hi. Ei le ei kisiansuah a nuntak ding pen Pasian hong deihna le thupha i sanna le i sep masak ding hi. Kum lui ngaihsutna hoih lote le ngaihsutna lui nusia in kum thak tawh a thak ngaihsutna le a thak a nuntakna tawh nungta in lenmual i kaizawh ding kitangsam mahmah hi hang. Tua bangin i nuntak a i lungsim i khensat nak leh taksa thupha, kha thupha hong pia dingin kong biangah Jesu kong kiu in hong ding gige ahih manin tuni-in tua beel hah siangin kongkhak i hon nak leh nang le kei tawh, nang le kei thupha hong pia nuamin Jesu hong ding gige hi. Tua ahih manin nang le kei tawh ankuang umkhawm dingin Jesu om tawntung ahih manin kum thak thupha i san nop a leh Jesu i kongkhakte hon in ah Jesu tawh i nuntak khop ding gen nuam hi hang. Tua ciangin ah kum thak sungah ngaihsutna thak, lungsim thak, gamtatna thak, nuntak zia thak tawh a kalsuan kimciat dingin mimal khat kimciat Topa'n i omna munmun ah thupha hong pia kimciat ta hen. Lungdam.